Ia, di ele tua le neia, tu la fiaf. Mai po na tato silfa ilungo ngalu pe ule ea. Ya tu sai male por kalame le. Global Kingdom TV channel ilana por kalame o lao ai el tupu le neia fiafi. Ala tu ina tu mal fa alo se uso ao ya so alo. Ya la te ina i tato sitsal. Ya ona tato fai me fa solo ai le neia fiafi. Amo le mole lao so alo. Matalo. Amen. Awalunga lava lo fale atua Yesu umol matu CDC lava lo wanga le lei. Yesu umalava o matu ola. Praise the Lord. Matu fa ia la o fio i nei fo ia fiafi. Malu mai po sa. O mau mama lama. A o fe ngai lau fa nau mau tangata i fe au. Malava singa ese se fa tangata lava malana. Fa fe te tele le atua fa tai lo wanga le lei. Sopo mai fua ma le olo lau whanau, whanau ia au tangata fo i langi mai fo nei tua le tulu o matu no fai ia ua mai mai le sa ma mlama fo inisi tua le lo langi tu sa ma le ngam na sang ma na i o fo gia le ma fai se tasi ia matu te whafta ia lau fio le tua ia lo suafa fa mai le soi fuora fa le fai tasi makuta patasi atu lo wi inga kai ai la fio apena fo se la ngona nei po atu ke mafuta foi ma rai sanai foi lungo le nei lau ma por kalama mori o atu mo toi fatini no le fu o lo malo le nei foi asu fu tu kalo i lau fa unga nganga pa ia fio mai au no ma lau fa unga nganga pa ia fai fu nei nga venga lava ina ma fa leo le mangana ai memori lo nganga pa ia i loto ma ayo fini ngalo tangata uma a pena i lava tangata ia malata le aso lo fio mai le langi ma tu talo fa mi nei po kala fa mi la fa fonga ni foi lo ona a CEO le nei po kala le ona mo le TV nei lu wanga le fa mi a tia ni le malosi lo fa malo le poto mo le atamai foi le tua ia o fa te fo na lango su mai le nga venga ia ma fa foi fa mal se mai fa mi na to mai au fa foma lo matu tinu o sila mai mo mai foi fa mi mai de tu mai ma ul nei po au foi foi nei po kalama ma le unanga ma le ngal fai tu mo tu la ia tu al vinga au fa mi yang ai lunga ia ma tu lo fa na talo le ale lu sa po yeso amen ia ile suafa manu malo Yesu Kristo ia ma te ofo fa talo fa tu ai sa mo e lava se meo le nei langi o lo e maua mai ai le nei au nanga. Ai mai se foi le aingo Keriso po le aingo whatuatua. Ia whatalo whatu. I le neafi mai se foi ia le sponsors ia o lo lato lango sua. Ia awale ne au nanga i lungo o penga te whailangi. Amen. Ia e bi i ai le atua whatalo whatu foi na i maua foi kalesia. Ya they ona auna ile tua Alesia Samoan Assemblies of God Tony ya MSFO ile Samoan Assemblies of God ya Stokes Valley ile Carpenter's House ya isungai fa fengai ngam fritua na matua malo ya MSL lo Alesia yona baenga SS ya fa taito stalo fa te foi tapo inga walunga i pele vi ingolele fa talo fa foi dei so auna ya lo mato ngal lue fantasi le ampere for Christ for the Global Kingdom TV ya isunga i fa venga inga ya film mo fa tu ya ana mo tapo inga kalesia winau ya arso foi fa venga inga ya lale malitasi ya mo tapo inga ma tanga pale kalesia puspe ya ma lor so fu ma lor langi ma ia o tātou maua whai nei a fiaf, whātau muina fōi le por kalame, ia ale la ai le tupu whātalo whātau fōi le teitai o le nei a por kalame. Sunga le whātengai tai ia apostolo ia misa, ia tu sai fōi ma le nei a unanga, ia ma lor talo, ma lo fōi le nani wa ma, ia le li, whātalo for sunga le CEO, se le whantua ma le no whālo.
nga malosi mai au kilani ia i le ofisa tutono le tātou Global Kingdom TV channel ma lor ngā lue ni fo yaso ia e mawalunga i lava le inga o le li whaatalo whaatfoi la sunga le lia a so alo au foi ni e fiafi o le a fiafi malulu ia e whaatai ia o mawale malos ma foi le whaamalo longa whaatau nuina i o tātou tiu te whai le lia fiafi ia le li sa mo na we lungo tātou screen ia le tātou tusi whaitau ia e pei ona whaasolo ai le lao ai le tupu ia i le lua no fua i ngā tupu lona mata upo tolu sfu ma tolu ia walava nei whaitau ia mua o le whai uno so alo whamole mole ia e whaitau ina e whai matātou tusi whaitau ia e fia whao ngā ina le tusi pole mata upo atoa aso ia o le lua tupu ia e tā oto fantasi mai le mata upo le tolu nari ia ta le whai upo na whai upo i onga whamole mole lava ia soalo a fonga ia feita wino le fia mo pa ia le atua mo tātou le nei fiafi amen se fuluma le lua tau sanga o manase ina o fai o ia matupu ma o fai o ia matupu i tau sanga e 5 i Yerusalema ina ia faia le a meo leanga i luma o Iova e pei o mea leanga anuu na tulia i Iova i luma o le whanaunga i Savaelu wa ia toi faia foi o mea maurulunga na le petia e Esekia lona tamā ma ua whaatu e ia i whata whaitaulanga mo Paala ma ua faia tupua o Asaiwa ma ua ifo i au uma le langi au auna i ai e faia foi e ia o whata whaitaulanga e whalo Iova o le mea i mai ai o e iai lo i moa Yerusalem au o ia o whata whaita au langi i lo uma whalo Iova wa ia whauia ne fo ia whanau le afi manu le ataliki i nona wa i te fo i ao le langi o whaitonga piti whatau la itu ma tau tala whatau la itu ma sa ili ia itu o valo ma tau la itu ua whaia me tele i lungo Iova e wha ono ai ia te ia amne mai le tue le na fiona ni amen e whatalo whatu foi ai ngo keriso ai ngo fatuatua o so matua fafine ia pe ona mafuta mai tanto por kalami ni fia fa malosi fa tai foi la komeni tai ia fatu buina pel fia ma o ia o ia malofa amen ia o le tanto wa por kalami o le lao ai el tup e ni fia o le lao ai ai masani foi na failo ata foi le au so po sunga i whawhengainga mai au kilan ia o si ma ua foi o tunga awha ia e tau whailo ai lau ale tupu lea o le tātou te tala noa i tupu le malo i Israel ia e iei tupu e fia i le atua iei foi ia nisi o tupu o le mea o le wha le atua runga e le matau i le atua o le a foi o le manaia ia o le tala noa mai atu e fa le tonu ale tangata e fa le tonu foi tupu ai o le nofo inga ia e le mawhia e sea le anga ua whaamanuia le atua i le nofo inga le tamo le o titani e ui lava na ina wha le tonu ia tupu ia no nofo mai nofo ali ai e le mawhia ona motu le nofo inga le wha wau pea le nofo inga e tā pena i le atua foi ma maua le tangata na te wha wawina le nofo inga amen ona e whainga tā o le nofo inga le tupu amen ai o le la o ai la le tupu le wha tali mai ante o e maa usango o se la o ai e le tātou te le no nofo ia tātou ua le nei lalolani ia e tātou atu tātou manatu le mawaiso tātou ngofo i le la o ai lea wa ia le ala fua e whapenao na tātou sabe e mawaiso ngofoanga e mawaiso manofoanga i le la o ai lea
Amen. O le awala masania o le awala e fai mofie. O le tātou Iesu te fai mali I ma whaola. Neanga o ia e ana le la o ai. O ia o le tupu, o ia e ana le la ai. E tāpena ina fo I la e lona te mā. Le la o ai. Awa o le winga le pe o le tala mai tus pa ia so ai. O le tamā na te ina le la le fai ngā ai. Awa le fai po I po ngā lona tali. O le ata fo le no e tāpi o pa le atua. Eine, le la o ai. Ia awa le whailo inga lona alo. Ia po Iesu Keriso malana mana mea. Le watani e whai mani I ma whaola. Le la lau tātou o mai I le matau po e tōru sfuma le tōru. Ai lua tupu le sa whai mai ai I le matau. Au le la tātou o I le tupu mua. Ia e ngoa ia manase. O le whatu a mawai atu e sikia. Amen. O le tupa. Ia lona sfuru lua pe sfuru tōru no whainga. A tāwita, mataulia fo tātou loa, ia nau tāwita Solomona, ia sa whai ma tupu o tu ainga o mai sfuru lua. Ai o mai le atali o Solomona o reo poamo, ia pei o inaana, na vai lua ina ai, ia ese leo le vaenga sfuru, ia ese le vaenga I lua, ia iuta Beniamina, ia na tai mai pena tupu ile atali Solomona. E te maua tala le I lua pu lua ta simo mua o le fai o sfuru ma le vana. O le perfecta le o whea ngai ngei ma le tupu le o Manase. O le perfecta o ia na uma. Ai o le taimi tomu lea. O lea ua ave whaatangata o tawaina le tu ainga sipuru. Nga o le tila mo e iba o no lima. Tula I mai ai pe a ia Manase. E mataulia o le tila mo e fitu lua das. Na ave ai e asuria. Amen. Ia le tu ainga sipuru. Ia pone Northern Kingdom. Ia ai tu ai lola le lua le wawa. Ese leo fai ngā malo aso. Amen. So lea la tātou te wawa I atu. O nā uma ia le perfecta lea I mai. E fai ma perfecta ia Manase. Amen. Ia a o le taimi lea. Ua le aise Northern Kingdom po le malo se fulu. O lea ua ame ele malo a Soria. Usanga whaatanga le atua le malo a Soria. Ia e ave e sea Israel. Se fai masasa tasia se fate. Aso amen. Ele o se ta I o tia se tulo. A pe ngau ai. Aia o hai ai. Rango pai o tupu kanu kuku mai tupu ia luskuru. I o ayuta. O ia a Jerusalem. O ia mena Israel. Soli. Ele ai ma se tupu e matau pe a mi o tua I le atua. Oi, e fai ngā dama I fo tupua. O le mafuanga lea nā lento ta mai le atua. I le nu ave se whataita se ia. E ave I tā whianga se ia oa I tasi nana whanau. Ia atonu mau ai se awa inga. Amen. Le lawa tātou o mai I le tupu leo o Manase. E te maua le ingoa Manase. Ia I le o lo tā ua mai le lua le tupu e lua sfurva e po e lufu tasi. O le lua le tupu e lufu tasi fe e mua. Ia ma le lua no whai ngā tupu e tōru sfurva ma le lua le whato ama vai atu. Pai upo e tōru. Ia ma le lua no whai ngā tupu e tōru fe e mua. O Manase o ia o le antali I o le tupu a mio atua o Eskia. A Manase, e fai si o na ula vale. E ta ua o ia o le antali I o le ti Apollo. Na whanau I le vai tau lea.
na toe whao popo ai e le atua le soifua o le tupu e skia. Ma taulia foga le tupu e skia i na ua mai. Na sauleon perfecta i ai. Ia i saia whai ai. Whai sa mamba e ngā. O le mai nae ia malielo roto e te alua ia ai a so. Ai whai sa mamba e ngā. Ene. Ia ai. Ia le fia ai li liu le tamaloa matangi li liu le palo na fale matangi a yoba ma claim la na ngā sa fai le taimi le o lona tupu. Ia ele yo ia isa ia yo lona fale e toi musu mai ai le nganga toi fo ia toi li liu e ani tau ia e skia le o tali lana tangi sanga ia pula na fatonga. La tolole ia isa ia dei lau malie mai lo tama malie fo ila ngalu nga te le sa fai ia ole la to e mai le sis furulima tausa e se ma na yo le yo ngalu ia yo ba aso amen ole la ta te pisa tu le ai lai si la fia le le yo ba o so le tele ngalu nga si wa tali ina fai ai lo malu ole ta pisa tu le complain le tu e fa popo ni si aso e va vai mai ia le tua ma quale hai ma se me nga le ta heva pa wala ta la yo va ia i sei a we fa ile ni inga faila na pa ma vai ai va vai ne ma na yo le tupu ona te le la na nga luenga pa popo le sulu lima te usanga o totonu la sfurulima te usanga elena fa popo le soifua le tupu e skia. Na whanau mai lea talase. Amen. O le winga o lona ingoa. Ua ngalo. E uria foi ngā leo le upu o le whanau ai a iwa. Ta mo aima Manase. Ta mai leo Iosefa ia Manase no whanau Manase. Ua whaingoa ia tama ia Manase, mai ua ngalo ti ngā ka whengai mo Iosefa. Ila, o le winga le upu Manase i le tu, ua ngalo ana mea se ma ana ngasala, ka whaia i lumo iomo. Ona ua, sa o lana, iyo sa whai. Ona i loa whātu ese i le atua. Amen. Lia la foi mai, o le winga o le ngō Manase, ia ua ngalo na whātu o iopa, ngana sala iwa, o sa whātu ese le tupu. Amen. O le tupu le te ua whāpea, o le tupu na iu ina salamo. O le tāua i o le salamo soa. Pe fo sa tāla i le tā ma luta e au whaale nganga o le tangata o le mālo le atua. E tāua le tātou salamo. Mai e tātou o ese mai e tātou wangasala. Ia ai fo'i i le atua. Lea lai ai le tupu le, e ta ua la ia Manase, o le tupu na iu ina salamo. Tāua i o le salamo. O le matautia i o ngā ruenga le tangata le sa whai. Le ni tamai ngā ruenga na whai e peye, ua tau mai a lona le fe i ke tua ma lona le manao. Matua fuli a le tamaloa, whai mea sa tāpunia e lona tama. Ai toi whatula i mai le tangata le. Ai mana ia i o le tupu. O lona salamo mai lana ngā ruenga le anga sa whai ai lumo ioba. Ai whaafonga ina i o. Whapena fo o i sa moa mai maua. O le tāua i o le tūlanga le i umo le atua. O le tā salamo ma me fōne tāua. Whaalia tātou ngā ruenga. O ia tātou wangasala. Pe tāua tātou wangasala. Pe confessa tātou wangasala i a te ia. O ia whamaoni. O ia fo ia ni o tōnu. E tali mai ma whaola ina i tātou. Amen. Ia peisa fa popo so alo tātou tala le tama le nei o le tupu Manase. Mole so alo. Tai mole tau tala tala ino le tapu.
malama ko na ko le su to lo sua lale mana ya malewa manino manisi vai ngai ate tala noanga e foi tula na pe no fo inga tamal na te mai tau fo ye whānau mai se tupu le lei, se tupu whā. Ma te lale o tupu Israel, ule ata te mata te imi tātou wai. Whānau mai le tupu le lei. Le e pei ale tātou i le lalorangi whapena, whānau mai le tangata e le tamari, ia le tangata fo i se i alo whānau. Ia se tangata e sili no whai masasa i tono se ai. Tā wai ole, e pei ona e sau noa ula le, ole salamo le tangata. Ono le temi le tu avanoa le atua i temi nei. O le tangata, o lo tu avanoa le atua te leia le avanoa mo i tātou, pe fo na e whaafonga sa mo i le po wha wa tala atu fo i le ona le atua le ulanga le. O le atua e le e ngano i le atua o amio sa whai. Pe fo i o tā ua i au la. Temi le lalo langi te le sa wa sa unoa i ta no ai faile mea fia tātou whawhiwhi ingo ia mea na tua fia ai le lalang rame tua whai ai le malosi ma le talabousa iai talu fau le tātou malosi ai pei ta ino o tātou liu ma tātou salamo sole ai waira e ngalo le toi mana tu ma tala tuspai ai ngalo ia tua mei le ma whaina toi mana tu se tua alofa ma whamao yo so le tua e fai tangata e fai mana tua le tua e ngalo e fa ngalo e ngalo ia te a tato e ngalo fa ngalo ai le ngalo e toi mana tua ai pe tai le tua le tupu le tato te sauni ia i molana na ai yo le tua e selo fa maoni ai foi le lima e talia mai li liu mai salamo e pe ona sauna tu te a sala moma di liu tua ngalo e le toi mana tua ia ai na sila le tua yo wala fatu tonu mai tatu wala mo lana fana uno na kalimo na fine fia yo le tua le tamata sala mo e te sala mo o mea uma e mo i tatu te le fa pela tatu solo le tatu sawalinga ula tatu te savali la fa fitau ale tofo ina fo le na fatu tua tamata le wali liu ese mai le masala ma o salamo ai testa tatou i mea e tatou te iloa e tu sa malo silo e tatou lo fo le tua le lo fala na le tua e opo fongia e sili ana mawalu mai so le sa unia tu tatou mole te me vala o mai ai le tupu o sa unia le lao ai mo tatou pe ne ile le au mal nei po kalama o le lao ai le tupu sili o fe lao ai fe lao ai le tupu ale tau mai le tuspai pe tau lo tuspai o la sa mai le lao ai le langi le te tolo ina se si le lao le po ta maftanga le o ta maftanga le langi e te sa fa ia te ava pia o lo fa ton fu lau ya lo soi fu ma ta tu sa ma lau sa valinga i pa tu li o yesu te mi ta tu se ai a tonu mai ia a sa mai ia o ta tu li so ta tu te li yesu le li o le ola fai mo ta tu te fai o cha na tu te tu no fo ia le no fo ta ma lau sa son ti le una i ele tua whaafitai mo le whaasoa. O le tupule ele no fua ingas ale aingo yuta o le tupule alo na suru lima ia Manase. E fo no ta ua ewia na whaale tongo tuku. Ai le mwhai au na ABC le no fuali, e whaawau lava le no fuali. Mai sa mea fo le atua le tangata e whaawawina le no fuali. Amen. O le ingoa o le tina o Manase o F7. O le sfolulua tausanga o Manase. Na tōwhia ai o ia e whai matupu. O se tupu fo ie. E le titi ngā le sfolulua o na tausanga. Amen. Ai o le mafuanga lea wale e maua se mafanga fo le ona o le mamafa o ngā wenga. O le avea matupu ala le titi sfolulua tausanga i le titi tele. Taunga malosi la. Ai matau ia foi a sfolulua tausanga loa o le tamaititi o jaia. E tusa laua la alo na vai
tūlanga e be ai o ia matangata matua. Amen. Ia a lea fatu asfulua tau sanga o le tupu. E whai kasi la i titi. E te le ngā luenga lea whea ngai ma le tupu. Le vaenga o le malo Isara, o le malo Yuta Penyamina. E le whai ngofie. Paftai nisi tupu la iti. Fitu tau sanga e me matupu. Ai tai ai lona anko sa soso. A tili ya te ia mono na anti. A stapa la lea o malasi. E le se sina sosoan. O le wa maliusi o le tama. Sa vava ai iai mamata mata iai. Ai sio ma fala velave. O lana mata matanga lea malana vava ai nga. I mea sa whaia e lona tama. Ele ia o ina ai o ia. Ai whaafetai. Ina wana iloa o se lana mea lea sa whai. Ia na whaamaua lalo ai lea o ia lea tua. Ai o le tangata lea, o le tupu lea sili o na tele tausanga o lana nofua inga. Tu sa paule o le tupu, e lima sfuma le lima tausanga nofua inga. Neime, e umi o Manasia ala le tupu o Israel, na umi lana nofua inga. Ma taulia o Tavita Solomona a taifasfo. Amen. Ia ayo o mai tamalo Manasia. Amen. 5 tausanga o lana nofua inga. Ia whapopole ia i male sulurua o na tausanga. Ia winga ono sulfitu tausanga. O le soifua Manasi. Ai maliu lo Manasi. Amen. Ala tao le tantou tuswhaitau. Amen. Leo tau tala tala atu ia le tala anga foi o le tupu o Manasi. Amen. Ia o mawai se mala mana maanga la titire nei ia fiafi. O le whai upu le lua e o le whai upu e iwa. Ni la tātou mata matai. Ia o le wha e tala noa maile whai upu e lua anga le whai upu e iwa. Ia o winga whaatia polo po o winga whaate volo re tu. E kusa ele o whaate o winga whaatu o re tu. Ai o winga fati a polo tup baba ye ai ona la titi o tupu le po pule ya tupu langa me fai amen ole fai upule luo pambai na ia faia le amio le anga i lumo yoba se fultasi le mele la dato mata ye o winga i o le tupu e a mio le anga le tupu, to e a mio ti a polo le tupu, to e a mio whaasantani le tupu, o le alama le tu e ngā mio le anga le na paua le leia le tama le o manase. Amen. Lona lua, e te maua le whai upo e tomu, vanga mua, wa ia to e whaia o mea maua le runga, na le peskia lo le tama. O le tu i Jerusalema, ai anu to e whaatu, ma to e whaafau, ia mo meo mea maurunga e whau ai mo meo whata, e osi ai tāuranga i tupua. Amen. Langa i leisi si tupua, i leisi si atua e osi tāuranga, i ele Israelu o Jerusalema. Ngā o Jehova ne atua o Israel, ai mafua lana o i mea maurunga. Whau ai whata e osi tāuranga, whaamu ai mea manongi e i mo meo atua whaapau. E leo kupo marita malo, sari. E ale to e ina o eskia e le petia ia tūlanga i ia foi koe whaatu. Amen. Le leia sto ina. Ai kupo marika maki. Ke le ia wari tau whale sa moe masange ia so a. Se so marika maki ke le ingolo kinga. Wa foi e le so ia eskia longa vinga so ilo kinga o e fi. So ai ngolo kinga so yo tau foi silo ma ia ele tau nga la ele le ia silo mo e viseba ia e viseba ia wo ta wa ongolia ai ongolia le titi o tu amen aquele lo foi po fe fa tua fe ia ila was taula fe o le ia la foi taula ia ia kamale o na uma
ai po fefe na uma sa we fai tu amen lona tolu e te mau al fai upuale tolu lona vai ngai tolu ua fa atu e ia fata fai ta langa o pa ala o le atua fa pa pau o atua o atu no nga lenga fa tolu wai nu o le atua auto watu yo fa nama ia tupua ma tua neyo o tua fa pau ale o fa tua ka malo a me ngale petia uma ision tamau fa te mawale pai pule tolu lona vai ngalona fa ua faia tupua a saira pe tua fa fine leo kalana e pe o apo le tupo Israel e ele tupu peia o Iosefatu na nofo no natali male afinge o tangata le o apo me le tupu Israel ia foi nga o mai loi le atali o Iosefatu le ngofo male afinge o apo o le sifi foi o le anga Aleluia. Ia fai pe leo tangata. So o mai le ai ngo lana vale. Le hanga o le tupu. O tanga lona lima i te maua i le. Fai upule to. Fai koe tolu lona vai ngai wha. Le ngata ina fai tupua. Pa tu tupua. A sai pa. E ua ia ifo i au uma o le langi. Ma au na iai. O au le langi, o lo tala no ai i le la, o le masina, o fetu, o pane. Ua fai ia au le langi, ma ona atua ifo i ai, ma tā pua i ai. E ngā atu whaatūre whatawhai tāulanga o pāala, whaatūre le tupua o a seira. Amen, e osi tāulanga i le nu. A sau ifo mata pua i meo le langi. Aua nei whaia mo oi tupua ua tā. E ifo i pōni mea oi le langi i lunga. E la o soli le tupu lea le tula fono lea io. Ia wa tele ia wa o tali tonunga ia nisi o ia o atunu. E vele la mo la tutupua po la tua. A vea fetu mo la tua, vea foi le masina mo la tua. O paneta foi, ia, o foi e ta maloa. Amen. O le lona ono te mawar fai upo e wha, o ia whaia foi e ia o fata fai tāblanga. Mai le una vale, mali fai fata fai tāblanga e whale o Iova. Amen. O le mea na whai talai mai iai Iova e iai lo ngō Jerusalem mai whangau. Ai alu ta maloa, whai le whata i o. Amen. Ai whai aila na osi ngā taulanga e le osi o i tau ia Iova. Ai ese tupua ia e osi aila na taulanga. O lea mo oso i tūlanga i le tau na oso whai. O le mkanga wenga po le pito la au ngā whai taulanga. A lea mo anu whai le whata. Amen. I o le whale o Iova. Aleluia. Aia, ai osi aila na taulanga. Ai le o Iova le osi aila na taulanga so. O le lona fitu e te maua le whai upu e lima. Wa ia whaia e ia o whata whai taulanga mo au uma o le langi. I loto a uma e lua o le whale o Iova. Loto a uma e lua o le whale o Iova. Leanga e lua loto a. O le si loto a mo tangata o nu ese. A o le si loto a mo tangata Israel. E watu a lana nu ese whaia i la tau loto a e tāpua iai. A watu foi le Iuteia. Matau ia foi le taimile na taimile te ngai ngafou. E watu Yesu. O i tonu ai loto ale o tangata o nu ese. O le ua whai e whatau ngā o ala wali ia. Wa le o e whai o i le latou loto a. Ai o mai mamongo i le... O le loto ala e lua la loto a. O loto a e tāpua e ai awa e sānge i oso sesi teu whale sesi tono al man. Nā le au whai tau.
ma le whanau a whaitaulanga. Ai a ola e tāpua ila i loto alea. O le loto a e ta ua loto a mu ese, ma le loto a e ta ua o loto a o iuteia. E le oso alale iuteia i ori me le loto a nu ese, e luatu anu ese ia, i loa ia le me tāpua ia i lo nantua. Le ala ufa ia i ka malo. Amen. Vai wo ia whaia e ia o whatawhaitaulanga mo au le langi. Leo no ta ua o whetū, o le la, o le masina, paneta, pai ei whatawhaitaulanga e tāpua iai o ia i au o le langi. Le ngata na whaila na whatawhaitaulanga i loto au nu esi, e tāpua iai nu esi. Ai koe oso mai i le loto au iutaia. Amen. Po tangata Israel, toi whai eila na whatawhaitaulanga. Ia mas te maitaulanga, mos taulanga. Toi mana tu foi le au salimi. Amen. Kei lo le melenga makua alo mamao is perfecto na uma. Yang lea wa tupu i fore tama. E mataulia fato as furu luo te usang. Amen. Le lo por sfuru balu sfuru iba. Lua se furu ua makua whainga tanga bao le tamaloa. Ia ua malau le malos. Ua le sawa i ese tala po se ua whai aia. Ia sei whai. Amen. O le vaenga lo na ono ia, tua kule tsunga ia. So alo i sona manatu. O le mele ese le toa tā mai ai o le atua. Ua ia whaaui ane ana whanau i le afi. I le manu o le atali o hinoma. E peifa o le tupu o asa. Tupu leo Israel. I le atua o Moleka, le atua o Moapi ma Amoni. O le tafu le afi. E whaaui e ilana whanau. Whasiotia ai. Amen. O tu aina tapua inga le whasatani. Le whaaui e whanau i afi. Te tulou. Matu leo whanau o le ua bali liu. O lo o iai le ifu, e whaatis, e te tuloua. Ua tui le tamaititi. Tino le tamaititi e masaa mai whapo le toto. O le toto la lea. E osi taulanga ai i atua la nei. O le atua o Moleka. Amen. O le atua o Paala o Moapi. O le atua o Amoni. O le mele e le toa tā mai e o le atua, le tūlanga lea. O le whaaui o whanau lea. Toi tā puai, au ngā to le tamaititi lea. They worship Satan. Te tā puai ai le atua. Tā fua anga lea o le toa tā mai o le atua, mata lainga lea. Lai au mai o le kito e spuru iba, vai upai lufuru ba. Whaui au tau whanau, masaeia tino, au tau tino, ma tāta tau, o le wha masaaina o le toto. O le wha masaaina o le toto le tāpua iai tangata i le atua o Moleka. Amen. Po le atua le au Moapi ma le au Amon. Po atua whawhine o ka. Amen. Nena toa tā mai ai Jehova. Nea ngai loa le leia Satani. O le toto, o le ola. O le toto, o le wha mau whailonga ina lea. So se whea ngainga a le atua. Mai whea ngainga a manta mai o le whea ngainga i e tena. Se ia tau mai i le whea ngainga a tāmita. Amen. Ai a whio mai lo Jesu Keriso. O le mafua anga le na wha malingi ina hailo na toto. Le anga o le toto man ua na se ufi e ufi ai le anga sala. Ai le mawhai o na ave se ina ai a tātou anga sala. Ai sau le alo le atua wha malingi lona toto pa ia. Ina ia. Ma ngalo ai oe ma ngalo ai a. O le toto le o le alo o le atua na wha mawina ai le wherenga lea.
ele i mawhai e se toto manu. E na o le toto Iesu Keriso na sai lua ina i po ile i pui pui o le manu manu. E mawhai ai o na tātou fale i le mea sirisili o na pa ia laifa me el tu se e penu. Ua tātou unu atu i le mea sirisili o na pa ia ona o le toto o Iesu Keriso. Ngā le winga, wa e mawhai ona e bala au wamba le tamai. Ona wa e talia le tōngiola na tape na ina masāmia Iesu Keriso. E mamā mawha ngalia tātua. Amen. Ia peisa posa. Na ia, ia le lau a tala vai mai au lale. Ongo, po inga tamai titire ni, po le tūpun ni. Ata mai tau atu I tūlanga pe o nei ia vaenga ia ua whamatala. Whafonga anga po ia le, ale atunu ia me tifo o le au whatua tua. I le onga mal matau tia o mea sa whaasanga tau ai le tamal nei po le tupu nei a ngai le atua. O wai le ase si o le ua ai tui i le tupu lea. La ua ai tui le atua. O anga sala fo i ufai, o anga sala e matau tia o maunga o ti, o le anga sala e ti ngā te le whine ngalo le atua. Mai lava mai a Israelu, le mai ngau Israelu, o le mea tonu ale nā. Na matua a te le fo I whase le atua ia I tangata nei o le nuku o lona nuku. O tangata e ifo I tupua, ma ifo I mea au le langi, ia tofu. O mea umaya, leo toe au mai tupule nei mea nei. Rei au mai mea uma nei, lea na a whaia mai e whanau ngā Israel. O le mea pēr whetula tala I te mua mai, wa, no ura. I le tuawa no le atua no o le atali I o le tupule nei. A wai leo se mea whainga tai le atua o na wha umatia le soifua o le tupule. I lunga le nufo, pa le nufo inga le nufo. Whainga fia I le atua, a iei le awa noa. Ma le tuinga usila fia ma mau le atua ese mai o tātou manatu. Ese mai e mo tātou ui wha tamata, wha le lorangi. Wata tauna no o iei le ao le atua, sasawa. Ai e peitai, o lai atua awa noa iei le teimi e sila fia le atua. E le mawhauna ave ese mai le tu mawa enga mai o tupu pena e sau noulale. Mai I tupo Israelu, mai mele leina whaia fo I alona tamaha, o ese kia. E le mawhaila nalu ese mai le atua. Ma nei a ia o mea na leina whaia. A tonu o le mele o le walawea ina mai fo I le taman nei. Ona o vaenga uma mele sa whaia alona tamaha, ua mata iai, ma sila iai whafonga o le atua. I mea na whaia ese ona tamaha. A tonu ana tua awa noa I le atua. E le pila no fo inga le lilo amone, le ta te anga ike. A ole no fo inga le mai o whai le lotua malema. Ua le pena e sau no le. So le, o mea le anga ua na whaia mai whanonga. Le o whai uma le tupu lea. Ma wha atino I lana no fo inga. Ia vai o I nei mea ino se le tuol wha amalingo le toto le ngata na whai wa tupua. Ai sili na fuare atua I menei. Fuaro na whina ngalo. O ngai le mana o mea lua mia le atua. Mai lana whato nungo I o ia mose. Nala ia nunga Israelu. E fuaro le atua. E awana I fo. Ma au auna I atua ia. Nanga tasia le atua. Na mai o tau. Wha manatu ia I kupito. Al tulanga le vai atu ia. E le ngatana. Wai o I te ia. O mea uma le langi. Na whai atonu fo I le pipi ima I le lalorangi le nei. Le whai tātou atu nisi atunu umatel tonunga nisi au. I tātou atunu ia. E ai le atu asia. O le ifo le masina. Ifo le la. O le ai pipi I tangata le lalorangi. Mea nei. Mea nei na whaia mai e tupu nei. Ma mea na whaia whanau ma Israel. E peila ia le ngatana. Au o iei. O tau tā whai tūta malo. E seo le mali e pa whai tōtu. Ua ngangana. Seo ua mai. Ie pia ho leo tātou te iei. Wa o whai wha ngangana mai e seo matua. Whai vaise. Ia tau tala mai. Ngangana. Ia ngangana mai. Ngangana mai. Ngangana mai leo le whamau rei tula ngangana mai. Ai le potol ti apo. Pe o mea umana. Le ua whai e tamani. Ai peitai. Lai e tuku le apa noa I le tamalea. Se I loa peto e whai. Ale ana ave I le atua mea. Se I sasai le pena sau no le la ta o tia. E pe ora uto so atu le ula le wha. E le tamatau. Di ele. E tau te va ai fua ua so solo le si luga a ngof. Sau. O me ua pa hoa.
Haleluya. Pai ngari ti au. La wali fa so nga sa teman bai tolu ona ngi. Mai lo le tasi lo matino ya. Ala ta o tole le yasto ina mo silo matua. Ai puma mai tama fa o nga mai le image o tangata i o mali ni. Ei mi lai ta fali le nei o tato. Sale. O mo fa ingal kang ale sa tani mana. Su eni tino e o ya. Amen. O mai le fa o ngali image o tangata ia. Ai le no ai le. Oi mo vai ko inga sa mo po. Ngau ke po a mati ala wo. O mani fai upule valu luna vai ngai e lua. Wa i fo i ao le langi. Ma fai tonga fiti whataila. Whataulai. Wa ma lo le pikola whataulai tu. Wa le ngofo i lo ngofo le tupu. Asoa. Wa oso o e manga o e fai ia ma whataulai tu. Whamai wa. Ma tau tala taulai. Ili ia itu mabalo, mataula itu mafanya itu moyoga. Ono yaje. Amen. Ke lor ke malo, si lor ke malo. Seyo walu foi seyo tuila of mataula itu seyo ite le langi. Bye. Koe fa ongo. Fa ono ya yo. Alae. Sila fia le leia yo val kamagiki le. Te umala na fainga. Fai upe fitu, ua ia fai atu pua ua tā. Ai koe whaku wingai oi le fale o Yehova. Pakore ula vale. Ia nang fale talabo. Amelanga tupua. Fai le tupua ua tā. Po le image foi lele po se o ngā la au. Le fai mai ia apela amo ilon tamau tau. Oi, ia la eika la ai le fai le ringa le kuku mai. E la kuia ia tara. Sa alu le fongo masinga lato. Ai ngofo ia apela amo e va i tupua wai, fai tupua le ai ngau tara. E fa atau e mawai le se whale apiap. Ia po se fasi ma mo e fo le apiap. Amen. Ia po singa siu pipi fo le fai sa pasui ia soan. Vai mamawa kuatara. E iai le mea wa kupu ile. Nga sau wa kumu kupua ilu moro nga fale. E atu tangata. Ai vai akuma. Pei ai le mea wa kupu mai tupu. Le la u koe ngaki lo mar koe inga. Amen. Saki tala noa iai to ina le lupo. E la si le la po hapo le hapo. Na po le leia aper amo ba ai le langi. Ia mawifo lang ali ia ta oto ai. Lala me wakupu. Nakua pela. Lala me wakupu. Pai nga walo tele tupua ale makua fa ale nga hinga oi nga faya. Oi nga faya. Ala ala tupua so alo le fa kule le apela. Oi yala oso ai ko ka mai. Spesili ifo la ile lila. O sa boy FCD ifo la ile lila. Ya spesili ele ni mata ba ai mangupu kau kala ba ai masong so mai lo nalu ro ba le ulo apela mo so. O kalo fala que si da fia. Ele mafai ma kau kala mai le o ngala au se tu lo. Ele mafalo ta watu pe ata wai e a singa ngana mai fo so nga fonga ale ka ke ifo ye mo tu ele yes amen fa na ele tu el me lo tara e baba i kule lang e yai tangata na faia me la fe wa ile la ta penga ale la woso te malo fai mo fata ulai I ite le langi. Amen. Ko e fai malana tupua to e fai o i fale o Yehova. Ale fai ngālu fai kia na fata fai tā langa i o i loto. Ka
apua ye ko vaku man ye o ngala au se tulo ko fa tu yo ai fo ye tambra tu ta Foi mga ngada yun. lona spurtasi fa yo poiva wa ye se yuta maeno nofo yevsa lema vai le uno ya ale fete foi la ngai tanga ta yuta ma Yerusalem o le wa pu la i mai o ia o le tu o le mai mai ia le tupu o afa mai anu nofo afa mai tutu amen afa mai sava bali o winga ia pati Apollo ko fasa tani le tupu le tau tala tu ia te tanto le le ia ma e fika i foi le ti o ala to ta ma i lo pa mai lor fai upule se fu o feta lai mai ova ia se lona no ai la to le fa longo o le ton walia na feta lai le tua ia na auma o yo perfecta le ngo yo afi awele tua o na humala na sau faila na nga wenga fa perfecta ya manase malenu sole le fa mai yo va nga to soli tu la fon fa ilo ye le fina ngalo o le tua ya yova o yova ya ile tupu pole no lai masesi e respond mai le tala to perfecta dai ai sa kama ma awa foi le makuale ai ma te se falo mo mai amen ai la to tele i falongo ua tele le ifo i tupua o le tupu ia ale ifo le ngata nga fatu le tupua a saira fatu le tupua pa fai fata fai ranga e osi ai ko e oso mai il mele ele malu Yova po Yerusalem ko e fai ai na fata fai ranga to e batu mai tupua le po alamba le la au nga fai ai na tupua ia po le foi ia fo lingo le tupua ko e fai le ai o amen pa mai le fai upoe lona vainga lona lua o fai upule se fulu ua fai upule se fulu pato Fita lai mai o mai ama nasi ama le falo mai ma mai le fai upule se fulu ma le tas una faa o mai le ioma ia te ilato o li e pule au e tupu a Suria wala to maua manase i matau ma wala to noa ia te ia i wha mau apa me mea ma ave ia te ia i Papolenia wha mau ia te ia i wha mau o mai ia a Suria ma o mai ia au e pule i a Suria se tu loua wha pule isu amen ai wha mau aile ia fo le matau ai koso amen. La mega le ave Asuria. Walang ole au tau mai Asuria. Ilo le leia la wali. Ole elei ole tu ainga se furu walang ole wa ave. Amen. E tu po mai. Amen. Wa ave le tu ainga le se furu i o Asuria. Le ave lo Asuria le tu ai ave sa o ai pa. Vai le tupu ai tu ye le su le ki ola ka ko va ni va tau ma amen ya tu le afo ya le isu fa mau ai le amen ya o fai na fo ya o le fai mai ai fai le tupu o le si me nga kango fa pa se sa fo e manase toto o e na le sala e tele lava tu wa fa tu muina Yerusalem wa
whaaupopo I lana angasala, na ia whaatupu ai le angasala I a Utah, ia whaia le amio leanga I luma o Ioba. Ia la whai upulo e sulmaritasi. Ona, o le whaatafe e ina o le tupu o Manase. Whaatanga lo le tua au taua a Suria e o mai. E o mai le tupu a Suria. Ma ave whaatanga tau taua le tangata lea. Ai ave I o papa. Lea la wai o Papolenia e pei o na. Pa mai leo o le si vaenga o le whai upule se furu. Wala tau maua Manase I mātau. Ia po watu mātau lo na isu. Ma wala tau no noa ia te ia I wha mau apa me mea. O na amele o ia I Papolenia. O le tupu ua sai I whiriwhiri. I le tino. Le kuso le makua sai lo na tilo. Ele ngata lo na tu fale nganga. Le wa mata loa o nga o ma ia le to sa avio. Au le la whaatanga au asuria. Amen. Eu mai e fai. Fa mai le fai upo fururuanga le fai upo suma le tonu. O nga sala mo o Manase malona kuso o le salamo le tupa. O iai lai Papolenia. Amen. O la na fai ele te talo le te maua I fai upo suma lua. Pa mai sa pua ngā tia o ia. O na whaatonga tuai lea o ia I Iova lo na tua. Ma ua matua wha maua lalo o ia I luma o le atua. O na tamaa. Na ia ta talo fo ia te ia. O na whaafonga mai lea o ia te ia. Mana talia lana ai oi. Ma ua whaafo I mai ia te ia I Yerusalema. I lona malo o na I loa ai le Manase. O Yehova o le atua lavai. O le sao lana. Engangai o ai ngu ese salamo. Asa ia I lona maota ele salamo, ele ino salamo. Ai wake isko inga leo mai au kamala pule au asuria. Ele kea ia Manase po io se tupu po ai. Nanga mai a toi male isu sai tulou wha mau ia ina mātau kosolo. Sai mai ia fo ia. Apa mamia, ai toso. O ke le lopenga ave nunga solfa, ngua penga ave. Awa e whaisi ma mau Yerusalem ma Papolenia. Amen. Ai whaapetai ina ua iai I tono ma ai onu esi. Pato a sala moa. Pato iai a nu esi. Amen. O le awa ingo le tupu lea, ngā o hai mai o inu ese. Aleluia. Ka pena fo I tu a inga le lua. Amen. No wa avenga tangi aina e mi Yeremia. Te wa fitus furu tau sanga. Amen. Wa tau wa wha foi. Aleluia. Anga o fo yo. Awa ina mai ai tono nu ese. Tena me tain Persia. Ale wingo le tala. O to tonu lo na malo. Ele ia o ina I mo na iloa Iova. Ai o la wel ele no ese. Na ia iloa Iova lo na tua. O lo ia ele ese. La no laita to te ia. Ele o se la fai moa. E te ua o le lano lano ese. Amen. Ala wata pena I le atua. Lo malo mo tanto malo I le ola e whaavava. Ale no fuanga nei. A whaina o ina le tupu lei o I lau ele ele onu. Kali tonu fo I wha pena I tau. E leisi si no fuanga I ta pena ai o e mo. Mahau I le ola e whaavava. Amen. Na toi tonu I fo le mafau fau le mau oa.
ai wa tu le o nga le afi se o pai leo lana tala awina atu le tamana i lo uso ia uso le o mai na ke lo le ia o mai uma le ala le sa wai e mai mose la ia o ia fa mai aper amo la ia mose no mala perfecta la ile lalo langi o nei e ta pena ai o e ta pena ia Aleluia. Te sa ili ai ia Iova. Ina ia. Maua so tantu no ola e whamura. Nā dei ele a o ngol tupu lea. Amen. Olo na alu no ese. Na o ina ai ia ma. Sala mo ai mana i loa le mea te tau na whai ia Iova lo nā tu. Pena uma i tantu. O le no foanga le nei. O le lalo langi le nei. E ta pena ai oe, mo le ola e whaama. O i nei tātou te talia ai le tamai mamoe na whasia. O lona suafa o Iesu ke whai ai o i tātou li mo tātou whaola. O le tātou sau whangā lea i le ola e whaama. E leo se ngos tāpua inga, e leo se ngos taita. O le wha o Iesu Kerisa a o i lato umana talia o atu tua i lona suafa. Nei a watu ia i o lea manuia. E ta ua ai i tātou o lana whana. Amen. Fe tā pena i tono o Papolania. Tā pena i le lalulangi lea tātou te o iai. Na maualo na vanoa. O iai o. Ina ua salamo. Amen. E a whone tala no atu le taia. O le tūlanga le sili o na tāua i luma o le atua. O lo salamo, ma le tātou salamo. Amen. Maia tātou a mio le anga na whai. E talia Iesu Keriso e whai mali i ma whaola. O na suia mai leo i tātou e vea matanga ta fau mo ia. Mai ai tamo pauno whape mai o se ui a Keriso. O le tangata fauia, ua mawai mea tuai, pauta u whawhawina mea Amen. Pela lanta o i le ngā duenga, langa o lego salamo, ua tali le atua. Ua tali le atua e tusa malana au ngani, malana whaatonga na tatalo ai ilo na atua, ma ta ua na ngasala. Amen. Salamo i luma o Iova, o le mea sili o na tau. Mai ngā salamo au ni neva toi liu le tō whā Iova ma toi anga le lei i le nu. Lapa salamo ni neva ai tailis perfecta. Aleluia. La tamba ma ai le fai upa surfai o le fai upa sumal fitu. O le toi atina e ina o le tupu o manasi. Mua fai upa surfai. Waia ti yae lea o le pai tua o le aio tavita i le tui sifo o kiona i le alia e o i le whaituto au ia. Amen. Pingi al tamano o le pā. Ua toe wha maua lunga le pā. Ai o i le whaituto au ia. O lo tala noa mai le whaituto au ia. Amen. I le manu malo ina o le anganga. Le ua manu malo ina le anganga o le tupu. I lona loto wha maua lalo, na ia wha ato ese ai i le atua. Tala noa i le paolo, tala noa i le pui ngā ma le saunga le mu. Le ua uplifted ta maloa le pā ina ia maua le saunga le mu tutongo le ai. Hallelujah. O le ata manino le wa atia e ia. Amen. Mai a Iova lona songa e pui ai. Ka pena fo i le nuu o Jerusalem. Mai mawhata amilo i o whea atia e ai. Ua maunga lava ma ua tō whiule i au i a ai o lo o iu. Na fau le o Amen. O yo fai pa
tolo mai whaatamilo I o fele. O le si lea whaitoa. E lalo mai o le manu. E wanofo olo I uta. E le whakuasa o langa. E le ke ia leo o mai o awa a asuria. O mai ia ila lato wa mio ia te ia ave o. Lea la wa foi mai. Mawalona tono lona mafofo o ila taunga fai momo. A whawalano pa e te tau na sitia ia mawalu. A wari pui ngā marisaunga le mu ngata o yuta. Lua te mawar fai upa sulima luna vaenga mua ua ia ave ese foi atua ese. Nga kele ngā ruenga kanka safu. Lona tonu e te mawar fai upa sulima luna vaenga e lua. Ave ese le tupua na le fale o Iova. Papai le ulo. Pei ona utaua. Fai fata fai taulanga. Koe fai mare tupua lea. A lea la wa. Tonu lona mafau nga lolele. O Iova o lona atua. E la o sau saulanga me ufai. Se sela a lea la sa muni buri ato. Manai te. I te me ka le tonu e tatou amatanga. Ai a saole taimi muli ole me taua le ele ole amatanga a ole ngata lua oi tolu te mawar fai upure sulima ilo na vaenga e tolu ave ese fata fai taulanga na ia faia ile maunga le fale o Iova ma Yerusalema ma lafo I tua ai lewo koe alua ia koe alu koe le peti alo mea na ia faia e au ngai e tua whapau. Lona lima I te maua e whai upa suru ono I ona vaenga mua. Ua ia faia le whata whai taulanga o Iova e osi ai taulanga whaafitai taulanga whaane I aio. Ia lau sao le whata whai taulanga mo Iova. Fai aila na taulanga whaafitai o lana tanga whaanene. O le taulanga whaafitai o le taulanga whaanene ia io. Ia wa angale a apat ngai o. O longa winga o ia tangata mua sa I tam sa peniam mina. E whaata whea I papulinia. Amen. Lona ono te mawar whai po suruono lona vaenga I lua. Wa ia whaiatu ia yuta, ia aua, ia Iova, le atua o Israel. O lea la wa whaia yuta ma, ono leo wa aiatu ia yuta, ma Yerusalema, ua sui le tupu. Ua toi whanau whauina le tupu o Manase. E leo Manase lea sa lato masani ai, o Manase ifo tupua. Se whaatau la hitu. A lea ua baba ia tase o le atu. O ia o le tupu. Lea la ua usita ia I lo ma Yuta, ma Yerusalema. O sui le tupu. A le sui a ta ua. E le ma whaifonga sui ta whanau. Anso a. Ia mari la. A whaita me iar whanau ngā taia. Ai amama. E muli mai foi au le tato te feita ia I langa o le mata mai le whanau. Amen. Whapena lai. Nga whai e unga lai wawai. Lai foi e tāpua I mai fo le li le. Le la ua salamo le tuku. Whai le mea tonu. Le foi la ua toi li liu yuta. Tātou sta I le mea lau whai mai e le tuku. Ua sui le tuku. Nari. Wa vea matangata fau le tupu. Amen. Ia peisa whapopo so alo. Ia lele. Ma na ia matangofia le tulanga wa o ia tam tapu mai. Aman mai no vaenga le. Awa pe fo le lo na sa no le ma na ia se tulanga ko le pe na sa no te mufa. Ole amata mai ile le anga e fai le. Te pi ma na ia le na tamai ile e fai ule anga. O telefona tu po Israel a mata mai de lele.
ai fai foi fai foi la no foi a o matua sigi o tulanga le manu ia na malele ai pe ula le te matamata wai pe o tu tala na o te fa sina foi pe mo ngana tatu mo tu o le tala foi e fai de pa foi le pe le ile o pe fai de falo po ma ya au mala ya e una o manu e pe foi le fa tu sei le ta ile le ai le amata le ai fa o ma sei ma au mala e au manu ai o te oso ai fai le me ai fai fo le matango fiela pe wala lo tulanga wala le o le tate matemati o le state so le e fai lo mai le tulanga o tatou o tangata fo le ua tatou talia mo tatou salamo pe nei tu le la tatou te matamata tu i state le fai lo mai tatou fa ma ua matau tangata ma ua iloa oi ua matau i le atua ma ua fa pe atu o le atua yo me uma le manai o le fai unga ma le tala na o iova la tua e fai taulanga i tangata ma tau tino ngā tatou fia me se ma mea le tatou wifo i tupua tatou fia mea ma tau tia pe le tulanga nei tupu ma le atata mai o le atala ma pita ato le tangata ma tulanga sa tatou no fo ia mai i le malofo i le ti apolo ia ma tatou au nai i le ti apolo mana ale vo fa ata mali te mo tatou salamo mo tatou fa ato i laloina tu ina no ia fa ato i laloina tupua che te fa tala ula lo pate la tupua tatou vai foi tatou ia ele fa pe tupua fa le mai pois ele peo e tupua nei foi sa o la o ta o ma tatou vai e tofu ata mana tupua la no fumai tama tu vol tupua fa sa fa tama tupua fa sa ai power tanga te sile fil tu puanga tanga na le tua si dai aton foi e mi si vai vai tu pua o le ngale tu pua mena ma tu me wa pele lo to mo tatu lo to ba tu sa mo lo fa fo o tatu tu pua mena o ngala le tua mo tatu ini tau ina ye fa to i lalo tu pua fau se mele le tatu lo to ma tatu mata ta o ile tua ma tatu pese ai se pese fo tatu fa pe o iova o le atua na ia faia meu e pe la sa sa tu ula amen tu po foi a me foi o atua ya amen o le atua ese o le meu ta fa pele le ai ma ia tu ale o tau ave ese le atua ese a wangi tu sana oni la o Yehova amen yo pai o pula se fulu balu o fai o pelu se fulu amen ia le te o to lua se unga ia ina toi fautua toi fuatai ia ma toi fa'aleleia amen ia le tupa o toi o mea na faia e manase malana tatalo i lona atua ma upo tangata ba ai na lato fai mai ia te ia i le suafa o Iova le atua Israel. Auta ua tusia i le tala i tupo Israel. O lana tatalo foi, ma le whaafongaina o ia, ma lana ngasala ma na mioleanga uma, ma mea na ia fai ai mea maulunga. Ma whaatu ai tupua o Asaira, ma tupua wa i whaamaula loina o ia, whauta ua tusia i tala hosai. Ua taoto foi manase whaatasi mon tama, malona malatou tanubia o ia i lona fale. Ona solo a i ane leo a mone lona atali, e whai matupu. Amen. Se fulu lua tau sanga o manase, e tau fia lo o ia e whai matupu. Ai furu lima tau sanga o lana nofo a inga. Ai maliu lo le tupu. E maliu le titi la le tupu. Ale onos furu fitu. E soifua o le tupu. Ai mulo. Au lo wali o whao. E a male tolu male afa. Ai maliu lo whao. Ona o e
Paptaya Manase aulo na soifua marfitu. Aulo wali malo ufahola o Yesu Keriso. Le alo le atua soifua o le tupu le langi. Amen. Na babe muta lo na soifua ona wai. Ona oe ma. Mali. Ina ye whaamangalo ina wanga sala ma tatu wanga sala. Amen. E tā penai oi le ola e whaamama. Amen. Nea lawa mali watu le tupu lo na sfuruli no wha. Nea wa se mailo na tali. O lo na ingoa ia o le tam o am. Ke mau al whai upu ngai lufu tas. E o le whai upu e lufu wha. Ele tele se tala ia amone. Pa maile tala tuspa ia. O le luas furu lua te usanga o amone. Ia ai avea lo ia whai matupo yuta. Olo na tina o mesulene. Dongo wingala o mesulene na nonofo mamanase. E whanaua ia le la tama o amone. E nufu usanga o amone ai whai matupo. Ai usanga nofo wa ipu. Le tasi leo tupu e pupu ia tausanga o lana nofo inga. Ai ai isi tupu. Ia e wha solo atu ia i pēna o le tausanga o isi le atoan tausanga. Na o masina. A fika. Na le lufur wha tausanga o amone. Ai maliu. Maliu la haiti o tupu. Amen. Ei, whaftai ia te oema. Umilo soifua mo le tātou wola. Ia ono o le whaamalolonga le te tātou. Pule wha soifua i lo soifua mo le tātou. Amen. Amen. E perfecta sa ngā lue whatasi mana uma. Oi ma amone. Perfecta la uma. Na amata mali no fo inga mana uma i le tamao amone. O Manase, le la wha wau mai ile tupu lea o Amen. Ale la tātou whai tau ia, e ngai lea tele se tala anga o le tupu lea. Ona na o le lua te usanga o lana nofo. A le foi e lua usanga o lona soifua ae a vea ma tupu. E lua sifuru ma le lua te usanga o amone ina wa whai o ia ma e lua foi tau sanga na fai o ia matupu ia sale. Na fai a foi ia o leanga i lumo iova e peo na fai a lon tama. Uma se sa tau i de family. Esa i loi le amatanga le nofo inga lon tama. Awa afika tula lufu tono fi. Amen. E tusa la e fa Fa lima tausanga o Manase. Ai fa lauta malia. Amen. Lima tausanga o Manase. Fa malia. Ali lai folinga mai. Ai lima tausanga lana nofo inga. To ese leo le sfululua o tausanga. Mai lona fa lima. Longa winga e tolu lua. E Poilele le soifu taimi na tupu ai ia Manase. Hallelujah. Alela ia. Ai sorry. Ole foi fa mai. Wa fai e ia le ami du moyo vai pe ona fai e Manase ma. Awa wa fai taulanga a mone tupu uma ua ta fai e Manase lo le tama. Ma ua au na ia. Uma venga solo e Manase, ai sau foi le ula lea, koe fai. Amen. A ua le, o le se ala le, o le tama. Fai upule ai, e lufurtu. A ua le aula o ia i lumo i ova. E fa ama walalo Manase lon tama. A mone fa, teli ia anang sa. Ona fo ua le, o ia ia na au na. Mala so fasioti ia te ia i lona fale.
au fasia e tangata o le nuo I latou uma na foua le tupu a moni. Wa tō fia fo I e tangata o le nuu lona tali o Iosia. E whai matupu e sui ai o ia. Le lufuru lua tausanga. Amen. Whaapopo iai ma le lua tausanga o fua inga. Tusana e lufuru wha. A le whanau lona tali. A le wha mai le whai amatang. O le balu tausanga o Iosia. Whai ai o ia matupu. Ka au mātu mana se sfuru tausanga o ia. Tulo na tali e lua sfuru lua tausanga. A le o tula I mai le grandson o manase. Ngā le balu tausanga o lona soi. Ai a vea lo o ia matu. Whawhetai a manase. E ui anga makua sili. Sili le matau tio la na miona whai lumo yo. Ainga whaamaua lalo. Salamo. A ole tamalea. Ele tiola maliu vame. Mai ngā le lufu luo lufu whao te usanga e maliu. Ele eise se whaitau ai le atu. Nali. Amen. Tātou te le whinau fo I mano I aupa. Nā ngā o ia e pule ia te I tātou. O ia e ana, le ola, ma le malosi ma ia te ia. O lo so I whao. Eisa whapopo so alo. Ia ora whaau mai leo tā por kalame le nei a fiafi. Manatu leu ta lata fōi ua tā por kalama. Manatu fōi tā ofi mona nei a fiafi matango fio o fuafua ngā le tua o le iwinga le o le iunga le o le tamata e salamo matoi fōi. A le tā ua ia I le atua o le salamo. Le I o tupu ma tele fōi tamata wa ila vano o fo ia yuta ia wa ila vano ia pangale ele ilofa ele iloa salamo ele ona leve ai tutupu le famai a o le fa ma o lalo ia ei ona fa ma o lalo sa tau ona soli mui vai tu sa matulanga fo I o soi fu mo lon tama wa so se fa te inga le lei po fa te inga le anga se lo sa mo lo fa fuma e po e uma fa na e muli fo I whanau ia whai. Ai peitai. A toi salamo mali sui le atua. E le ngata I loto whanau ana I le matua. Sui le atua vai ma umana. Ai peitai. Ia vai le tele nei avano. Ai masalo pe sa lau saunanga. I le ua vawe whao maloi I lona. E mai mo fulte mio lai. Whao lola fua e le se winga I fua mai se melele. O le vai e te tau e tua toi lavano. E matua ale o le tau ale tua le na whai tato. O le tato wha maularo tato salamo. O le awala le na. Awala tonu wana. E tato mawai e wha moe lea. O le ola e wha mau. Tato sau whanga I le langi. Ma tato no fuia no fua o le lau ai. O le awa noa lana. Ma whai un tato I uten mai a tato wa meo leanga. Ma tato salamo. Tato wha to I lalo I meo. Ma sa tau sau tano fo ia. Matua pristi runga le alwe ngalon tama fai ba je oi ai tafefe o le vai du tama ti sole le ai e fai le loko le tama e pe ala leo sau le tupu le lei fa na le tupu le sau le tupu le fa na mo le tupu le lei na ta te va ai I me le nu o Israel matulanga na fai e le tua me o ia Israel fai ina o mana o mia tu sala tu le ala va ai fa fita ma me onga leo e anga I mai ia tulama o tupune e pe vole lo sa uso sone tuna ula le ai le fa mo tam tau ni mo le ia fiat tai mo faso o le wingo le pu le wingo le pu le ngo abone o le tangai o le tai o le tangata ngalui ma nei ia le wingo lo nei ngo o io le tai o le tangata ngalui leader soli alfa kai ngala la tamaloa ele fia ia yobo sau ko fa tu le tupu ai sei fa ma wala lo foila e peio na fa ma wala lo lon tama wa ka nga o inga mai ile mesa fe lo tama
Aleluia. Wa ke loan fai tau le tala. Ma fuanga le nga ave fa ta fe ai lon ta mai Papulenia. Ona wa mi o le anga i lu mo yoba. Amen. A o le sala mola lon ta ma. Nga fai e ina te fa fo i mai i le no fo inga. Amen. Sa taula o na o oi no way. Fai le loto ta mai titi. Nanga lapar ta mai titi fai lo na loto so va. Justa mai titi ma tau. Posako. Ya bi ele tua ni fiaf Samoa. Ia ole por kalame le ale la ai el tupu ni. Tal fa funga anga. Ai e foi senga ngana o le tau ta mali i lau fa funga anga. Ia pe o save o foi lo talitonunga mo tato ba. Ia ole upua le tua le se ma upu le upua le tua. Le foi fai tau atua le ua. Ei me bona tu lang. Ai fai ai lau filifilinga. Pe ia no tau. Ele se no fonga ai fai ai filifilinga. Na nei le o inga amanasi. Nga wa i mai inga o koso oi Papulenia. Manasi. Ia manasi. Manasi. Mane. Ia o Papulenia nei. E ta pena i oi. Ta pena i lo ainga. Amen. Le ropo ki ai le pu o la o tau le no o le tua so a i moni la. Anga o fa tau wina. Talo anga le tusi pa ia. O le kalena po le ioi. O le kalena le ale atua le lalo nai. O lona no. Amen. E fai tau wina i tātou ia Israel. Wingo le tala. O me tupu ia Israel. Na tātou mata le fai tau tusi pa ia. E tala noa mai e tusi pa ia. Aleluia. Ale tāpenanga manua. Tava no so alu nei Papulenia pe ona mawal le mana ole le avano manase o inga mai o tono no ese ono ese le ta te ia ta pena i lo ainga ta pena i lo tangata amen ele tonu ngali lotu ole talia Jesus e fai mali i ma faol pa wale ole awala ta te maua i le ola e fa baba Matau lia fo ia e fai tau tusi e whaalinga. Tau poe luas fulu suiva nga ilalu. Nei fai mai ele tusi e whaalinga. Hamu ia le ua tusi e ngoa le tusi e le ola po le tusi e tamai mamoe. Le ale tei me tusi e ngai te fo ofisini. O le ale tei me kusi e le ngoa le tangata le tusi e le ola. O le tei me te talia ai e suke riso e fai mou wali i mou whaola. Pamaile e ori angelo le langi. Ai tusi e lo malo mo. I lana tusi le tamai mamoe. Amen. Le foi tala no mai ai ia Paulo ia Korinito ma Tesalonia. Amu ia e woti o ia Keriso. Le ale winga o ila tau Natalia Yesu Keriso e fai male e mawhaola. Amen. O ila talia o ia whatutua i lona suafa na abatu ia i o lea manuia. Ta ua ai ila tau o le whanau. Amen. A fia la ia maua sau no fo i le lao ai o le tupu o tupu. Tupu o lana o Yesu Keriso. E sia te mau no foa. Awale awala o lo talia o le tupu e fai mo wali i mo whaola. Le awala na e maua ai lo na foa i lana lao ai. Kanga uma nga talia tusi malo ngoa oi o le no foa lea o lo wafine o le no foa o lo watali i Yesu Keriso. Talia hau e fai mona li i mona fao. Amen. Ia sa mor tanto whaasoana nea fiafi au nanga Global Kingdom TV channel ilana por kalame o le lao ai le tupu le nei fia ia mawalunga se vi inga o le li toi fafta yatu i tanto sponsors ia ono le tau pito la au te talo lava si sunga le fafta ngai ia mai ia matua famani atu le tua ai mai se foi le talo
au na le atua o lo ngā lua I lunga o le nei penga te wha ilang. Ia, po le nei au o nanga. Ia, matua wha mni atu le atua I tau pisinisi. Ia, wale tātou ngā lua I whaatasi ai. I le wha ilo ina. Ia, o le malo le atua. Amen. E pei o nei ai le nei a fiafi. Toi whaafte atu le ti o so ngai whaafte ngai ngai a mai. Mai se foli tāpua inga le whalitua ma le no fualo. Ia, mai se lau whai ngā luenga. O lo la mātou ngā lua whaatasi, Milutino whaatasi. I lunga o le Global Kingdom TV channel. Ia, ia I lana whaamani. Ia ngā whaaftai. Whaaftai atua I uso matua whaafi. A ingo le atua po le aingo Keriso. Ia po le aingo le whaatua tua. Ia na e ko meni mai ma e mafuta ma le nei fia tu mo ma loto I le fia ma le on ono le tātou ngā lua whaatasi. O ia malona malo. Mātou whaafte tele lava ngā ngapa ia. E o mafuta mai le nei fia. O mani ngā luenga le tangata. Au oi lau pito la au wha mole. E te ngā lueane, ngā lue ifo. Wha malie fina ngalo maloto lau whanau. E au wala I lau upu. Vei foki na talia ina se tasi. Oe Yesu Keriso. E whai oe mona li mo. Au wala au wha manuia. A malo lo. Wha wheiloa iwa. O ngā umare ali. Wha mangalo I maua. Ai wha manuia se o mātou watuno. Tu mau ia te oe le vi inga. Ai tu mau ia te I mātou. Au wha manianga. Ono o Yesu. Amene. Amene. Ia, vi ia le atua le nei a fiafi. Wha manuia le atua I fuafuanga. Sau ni fo I ta oto I Mano longo le nei po. Ia nei atunu ngā tātou iai. Ia mai se fo nisi atunu. Mai se fo I Samoa. O nisi atunu o le ua wha solo I mabeao. Ia anga le atu le atua. Wha manuia tele a le atua le nei a fiafi. Mai Wellington. Ono suafa Yesu. Amen. Amen. So far, so forth. Talofalava, Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places He performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize He's no longer here because He has risen and He is alive and He's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in Him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa antu le fiafi alo su ala ulu le fo matamu I sa longa I fo I fanga I ampalauli ia ile te sanga e tasi le lua afe su fitu male se lua afe su valu ia sa ia sa lo malanga tua I sa la elu sa mo la tunu pele o te fa ftaile tua na vano le lei ia te tonu fo lo ia te o se la ngona fa pena na e fia lu pa ia pro no le tua ia ele se taimi po e talo fo ile tua mo se taimi ia le mi le le lua afe lo lima lo fa pena na ia fa mo le tatu malanga ia fa te fi malanga mai lo ainga pa ai se noa o te fia ia se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo vai le mongo olive ia lo ia pe fetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Keriso
i le lalolangi nei mai o le a fio mai o ia ma tu vai on au le maunga olive e whaafea ngai ma le maru fo i lea Samoa a e fia i loa tiri nei lava a mea matango fia na whaia le atua na tutupu mai o le atutupu foi ia loa noa le leile tatou te malanga atu ai ia Israelu awane ingalo ia te oe whaamnianga le atua ia o lo ta tia i o ta lima ia o ta ua la valo ia i fuafuanga whafsotai pulenga le tatou Global Kingdom TV ia mapuki e loso o vanoa awane ingalo o se fianga telefo ilo nei tangata o na ele tasi se site o lo whapena o na tala no matus pa ia o tausanga umalawa e aloi malanga lo whailoa mai e au la tau o le whapena archaeologist o na maua le vaenga ma le vaenga o le mea na fia ile nganga ma misia i nu pa ia Samoa ta pena le lua afe lua lima o ina te lo polo to e tūl maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu kusanga ia lo fungia le tua whamanuia fuafuanga ma plan mai le nei taimi se ia o atu le whamoe ona o Yesu. God bless you. Bye. Hello, Talofa Lava, Pulavinaca, and Shalom. My name is Deborah Tuimbao, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salom, talo falava, wa pa anga to Global TV so se to le lang. Ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa. Ia ole lua fe sulfa na o malanga isala elu. Ia e se tau so o le atua, ia o se mesa famoni na ia ole te la mea le nei uma ai o se o le maungo whilua ingale na tatalo ai a Yesu Keriso ai tu mai ia iria ma mo se resi tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa yo le tu ia awalo fasingo manga fo ima ile o mai male ka ngai ngele tu nganga luenga ai o e lo sila mai mo nei tu la ia o te le sa le simalanga le tato Global TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta o yo lo so te o le tua fa yo lo talo le tua ai mana ia fo o te soli fo i au le tua sa fe malanga lo ia te te to ne mo finis fa monang ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Keriso. Amen. Talofa Lava and Shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way
in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during his time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the word, when you read the word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. Fatalo fatu pa ia malu Samoa ia olo wingoa o Ioelu maninoa ile tausanga lua afis fuluvalu ia o tausanga le na tatala ia le liisa vanoa o te malanga atua Israelu ia o se na fatu puina lava le fia ma le oli ona talitonu ese fole faitau le afio ngā le atua. Ia ese fole vainga ina ualu ma vai matu lau ele. Ia tele lava ni luitau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vai ai le vai tafe o Yortana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa whaatino ai la mātou baptisonga. To tele mātou 5 fa i mātou sa whaien mātou baptisonga i sunga foi whawhenga inga peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whaifoi le viinga, ma whaipesenga, ma whaile tautalonga. Ia ona o le anganga whaaftai i le atua, le iawa noa tatala mai e le atua. Ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia. Ia o lo wawanoa le lei lea ua saunia le Global Kingdom TV, ia le wawanoa, ia e whai malanga atu ai. O no le swafo Yesu. Amen. Talo falava, o lo wingoa o e seta wapsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le neia manoa o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i atu oi. Pe a whai o ia te oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le nei a fiafi o te fia whaasoa ia te oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo o atu iai, o le a e iloa ai, pei ona o wo o iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i fo ai lo uloto, le i tioa a moli mau le a fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Pa ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo talia Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafo Yesu, amene, ma amene.